Oke, sekarang dia tidak boleh start. Sekarang tidak ada cara Anda masuk pergi solenoid sana untuk buka itu diesel. Jadi yang bukan masuk angin punya masalah. Karena masalah layar, layar nih. Layar nih bermasalah ya. Dari box ada, dari box. Kemungkinan dia punya relay rusak, relay. Buka dulu sana tuh, Pak. Yang ini jadi bila saya sambung, ini dia sekarang dia boleh start. Yang ini tidak ada karan, tidak ada karan untuk buka itu diesel masuk pergi fuel pump dan pergi nozzle sana, nozzle atas. Jadi apabila dia buka karan nih, baru dia boleh start. Jadi sekarang tidak ada karan ini, dua nih, satu wire nih, connection dari switch box sana. Sekarang saya ini kemungkinan dia punya relay ini dia rusak. Yang ini. Nah, relay ini dia berfungsi dengan crank. Apabila kita crank, dia ada fungsi sama ada dia kasih on itu switch di sana di fuel pump. Yang ini dia punya relay. Apabila kita sambung pakai wire nih di baterai, baru dia boleh start sebab dia buka sudah itu diesel di solenoid sana. Nah, ini dia punya wire ya. Ini wire saya sambung. Jadi saya temporary untuk sambung dia supaya kita boleh pakai kasih start dia. Sama satu ada dia punya leaking nih. Leaking semua nih. Kemungkinan dia ada apa? Dia ada warranty kayak di engine ini. Saya mau tanya itu ada warranty kayak ini engine sebab dia ada leaking semua nih, basah semua nih di atas sampailah di bawah. Sama itu kita punya engine dia kurang minyak. Tapi sekarang nih saya sudah tambah kasih lebih sedikit supaya apabila dia running kita tidak takut kurang itu minyak ya. Jadi sekarang ini di depan dan bagian depan sini leaking banyak juga. Sekarang saya proses untuk kasih lari minyak. Di sini banyak minyak juga ini. Semua leaking. Sekarang saya kasih bersih dulu, kasih buka itu belting. Belting pun kena, tidak lama putus. Jadi saya kasih cuci itu belting supaya kasih lari itu minyak. Nah, sini banyak minyak di radiator nih. Nah, di radiator. Sama berminyak. Kenapa di sih ya, di pitching sih ya? Apa itu? Di lap-lap sih kasih basah ya. Supaya hilang nih di piano. Siram sabun. Ambil kain lap. Ya. Semua bahan minyak.